Wakhula phakathi koluntu olungathathi ntweni, uKirvan Fortuin udanise de wabe ungusaziwayo kwihlabathi. Upase izifundo zokudanisa kwiYunivesithi yaseKapa ze wazelekelisa ngesinye isidanga kwiYunivesithi yedrama iCodarts eHolland. Kodwa ubomi buphele ngesiquphe ngokugwazwa kwinto ekukholeleka ukuba ibe kukungavani ngentetho kule ndlu. Because he was dying in my arms on Friday night. When I came there, he was already ill. Oh, it was a thing for me to see how my son sat there and I can do nothing for him. Ebeneminyaka embalwa ebuyile eHolland kodwa sebenzisa isakhono ngokuqeqesha ulutsha lwendawo. Fortuin ngumseki ekwangumlawuli wobuchwephesha bokudanisa kwiqumrhu elibizwe ngaye iKirvan Fortuin Foundation. Uhlobo lomdaniso wakhe ukhethekileyo luboniswe kwiminyhadala eliqela kweli naphesheya. Uye wathweswa lisebe lezenkcubeko eNtshona Koloni kunyaka ophelileyo ngembasa yobuchwephesha obuphuma izandla. A proud and loved Cape Townian, an activist for the marginalized, an inspiration for his community, a national and international icon. Kuba nje intwazana eminyaka eli-14 ngokufa kukaFortuin kwaye kulindeleke ukuba ivele kwinkundla kamantyi eSomerset West ngoMvulo. Thandiswa Mawu, Iindaba ze-SABC eKapa.